Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buhannya, ulun hari ini mengonten jalan. Hari ini mengonten jalan ke Kelayan buhannya lah, karena hari ini kan masih kayaknya hari libur lah, habis hari raya haji. Nah, jadi ulun handak ke Kelayan A, Kelayan A jua, Kelayan B, Kelayan A, kita berputar melihati kayapa kesibukan warga Kelayan sehabis hari raya Idul Adha. Sudah normal kah, rame lagi kah, atau kayapa kah? Ini ulun start mulai jam 9 kurang 5 menit. Nah, kaya itulah, jadi pian umpati video ulun hari ini. Jangan lupa untuk like, share, komen, lawan subscribe-nya. Tapi izinkan dulu ulun untuk mengucapkan selamat hari raya Idul Adha lah, 1447 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Mohon maaf video ulun hanyar kawa rilis. Ulun lagi haur banar buhannya, minta rela, minta halal, minta ridho lah. Mudah-mudahan pian kada meninggalakan konten-konten atau video-video ulun nih, khususnya buhan pian subscriber atau penonton setia Banjarmasin Channel. Minta rela, minta halal ulun lah. Mudah-mudahan pian masih tetap setia. Oke, buhannya, kita berjalanan ke Kelayan buhannya lah. Ya, kalau pina ada barang nang apa barang ya, kalau pina ada apa nang dilihat pina rami, nang bagus, kita singgahi, kita bavideo-video nostalgia. Kayapa rasanya Banjarmasin Channel dulu maulah video hanyar-hanyar tuh ketuju berjalanan lah. Jadi buat buhan pian nang hanyar tahu, Banjarmasin Channel itu bukan hanya makanan atau tempat-tempat nostalgia kita, tetapi Banjarmasin Channel ini awal maulah kontennya itu tentang jalan-jalan atau kampung-kampung yang ada di kota Banjarmasin. Hari ini kita nostalgia ke Kelayan B, Kelayan A dulu. Habis itu kita lanjut ke daerah lain di video berikutnya lah. Jadi kita nostalgia dulu lawan konten-konten awal ulun. Oke, buhannya, check it out. Oke, buhannya, kita startnya mulai Jalan Kuripan buhannya lah, kita menuju ke Jalan Kelayan. Kita startnya Kelayan B dulu gin lah, jadi berputarnya naik jembatan, habis itu kita ke Kelayan A. Nah, lawas kada berjalanan lah, rasa rindu jua. Jadi ini kita beisukanan melihati kesibukan warga kota Banjarmasin. Seperti apa dan bagaimana, ternyata rame buhannya. Terlihat lancar dan padat, tapi tidak macet karena kita ada di lampu merah Kuripan. Oke, buhannya, kita stop dulu. Oke, kita sudah ada di Jalan Ahmad Yani, kilometer 2. Tepatnya di muka hotel, apa ini buhannya? Dulu hotelnya apa ngarannya? Golden Tulip. Sekarang jadi Galaxy. Kita belok ke Jalan Pekapuran buhannya lah. Kita lewat Pekapuran ya. Lebih enak. Jadi kita menuju Jalan Pekapuran. Tapi di sini Pekapuran lah ngarannya. Kita belok kiri ya. Adalah nama jalannya di sini. Reda apa nih? Oh, jalanan Kolonel Sugiono. Nah, salah ulun. Lain kalau ke kiri yang di sini Pekapuran bujur, Pekapuran B, Pekapuran B Laut. Kalau di sini nih ya jalannya Jalan Kolonel Sugiono sampai di seberang sana, hanyar ke Pekauman situ. Kita santai aja buhannya lah, menikmati kehidupan, menikmati denyut nadi kota Banjarmasin. Setelah Lebaran Idul Adha, Idul Adha kemarin tanggal berapa buhannya? Kan kada ingat lalu lah ulun lo. Ini ulun hari Sabtu, jadi itu berapa hari sudah kira-kira untuk hari rayanya itu, nah, berapa hari gitu sudah. Oke, kita sudah melewati lampu merah Kolonel Sugiono. Dan di sini masih Jalan Kolonel Sugiono, buhannya lah. Kalau buhan pian kada tahu kaya ulun, jadi ulun infokan. Takutnya kaya ulun salah tadi kan. Ya kalo, bersupan kepada orang Banjar. Tapi jujur ja, ulun ni orang Banjar, tapi nang ngaran jalan tu kada tapi tahu kan. Mun melalui tahu ja tujuan menujunya. Amun ngarannya kadang-kadang dasar kada hafal ulun. Dari dulu pang model kaya koler tu mahapali ngaran jalan nih. Paling ngaran jalan ni ngaran bahari yang tahu. Kalau yang jalan wahini kan belum tapi tahu. Oke, kita naik jembatan lah. Kan kalau sebelah kanan kita ke Taluk Kelayan, nah kita sebelah kiri lah. Taluk Kelayan tu buhannya lah diandaki yang tongkang semalam. Nah, kita ke kiri ke Kelayan be, santai. Nah, kita mulai masuk Kelayan. Assalamualaikum, urang Kelayan. Jangan lupa untuk like, share, komen, lawan subscribe-nya lah. Khususnya Kelayan be. Nah, terlihat lingai, masih banyak yang libur kayaknya nih buhannya ai. Kayaknya hari Senin nih hanyar aktivitasnya mulai lancar lagi. Kita lewati gang Pemilu. Nah, tuh buhannya. Ada tukang urut Ibu Jamilah. Wah, nah ini panggangan warung makan Mama Dimas. Wih, mantap banar eh. Bisa nih kawan, nih kita nih konten wadah situ nih. Wah, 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 wah. Kita cek anu mana lah tempat kulineran sekalian nah di Kelayan nih. Warung apa-apa aja kayaknya yang worth it. Tolong buhannya diinfokan bila buhan pian warga Kelayan nang tahu wadah makan, tapi makanan Banjar buhannya ai. Nang model bepanggang-panggangan, bebanam-banaman tuh nah infonya. Ini jalannya mulus banar buhannya lah. Karena habis di apa jar orang, habis diaspal. Tinggi pulang jalannya biar kada calap. Wah, ada wadai di situ muara. Wah, mantap eh. Ini ada gorengan sebelah kiri. Anjay. Warung Mama Eka, nasi kuning. Kita lanjut perjalanan sampai bakaliling judulnya kita. Jadi ada di Gang Pamili sudah buhannya kita lewat. Ya ada masjid buhannya di Kelayan B ini, masjid apa buhannya nih yang ini, ini sebelah kanan ulun. Di higa Gang Cempaka. Nah, tolong infonya buhannya. Dawatu Abror jar. Nah, Masjid Dawatu Abror buhannya. Pasar nih buhannya lah. Pas di turunan jembatan, jembatan berapa buhannya nih? Kada tahu ngaran jembatannya, jembatan satu kah buhannya. Dan di Gang Sukara. Info buhannya, info itu jembatan berapa tuh yang di mukanya tuh turunan di Kelayan B-nya pasar. Tolong info buhannya. Ulun lain orang Kelayan tapi ketuju ke Kelayan. Konten-konten ulun ini ketuju banar ke Kelayan. Kita ke Taluk Kubur kah buhannya? Eh, harus bikin buhannya lah, kena bahasa kita ke Taluk Kubur. Maelangi Meteor Garden. Rumah sidin situ aja. Ya, siapa tahu dapat jatah main bulu tangkis di lapangan sidin. Sidin bisi lapangan bulu tangkis buhannya. Jadi bila buhan pian handak main nang di seputaran Kelayan, kawa wadah sidin situ, ada gedungnya sidin. Kena kita takun-takun lah kalau sidin pas kita live hari Minggu sidin ada muncul, kita takuni berapa biayanya kalau kita handak umpat main bulu tangkis setapak dua tapak. Kita ada di Komplek Ar-Raudah buhannya lah. Jadi kita melewati Komplek Ar-Raudah. Pasar apa buhannya? Pasar Binjai. Eh, Pasar Binjai ya, Pasar Kelayan. Ini pasar apa buhannya? Di higa Gang Sederhana. Rami pasar, tapi kada sepadat banar buhannya lah, kada sepadat kaya biasanya. Mungkin karena masih banyak yang parai atau banyak nang libur masih, karena urang masih situasi hari raya. Karena hari raya Idul Adha ini 3 hari buhannya ai. Hari raya akbar. Jadi ada nang menyembelih hari pertama Lebaran, ada yang hari kedua, bahkan ada yang ketiga. Info-info semalam tuh di Masjid Al Jihad tuh pemotongan hari kedua Lebaran lah, itu kemungkinan dia ada 100 lebih kurbannya, mulai dari sapi sampai kambing. Kemarin sapinya aja ada seratusan kira-kira lah. Nang infonya lebih palit, tolong ditulisakan di kolom komentar berapa ekong sapi, berapa ekong kambing. Kayak Sabila jua. Nah, kalau di Sabila tuh kemarin kayaknya di hari raya pertama lah, itu banyak jua. Nah, luar biasa banar. Banyak-banyak buhan kita nih nang bakurban, masya Allah, mudahan berezekian berataan urang Banjar. Kawa bilanya hari kurban bakurban, jangan pakai duit urang bakurban, ingati buhannya lah. Pakai duit pribadi, ngarannya gin kurban. Nang ngaran bakorban itu harus pakai kita sorang. Amun bakorban duit urang tuh lain bakorban ngarannya. Iyalah buhannya, tulis di kolom komentar buhannya kalau inya salah ulun. Kalau ngarannya bakorban itu harus menggunakan, misalkan kita bakorban pakai duit, duit kita, jangan duit urang. Nah, di sini rame jua banar lah di simpangan Haur Kuning. Nah, ini ada Haur Kuning. Nah, rame sini ada bejual alat pemancingan. Nah, sini buhannya. Wah, pasar buhannya di Haur Kuning nih. Mantap banar. Naik jembatan kita. Di sini ada yang bejual wadai Banjar. Tapi buka lah nih. Tutup buhannya. Reda lah. Nang ada ulun konten semalam lo, yang viral di TV. Wih, mantap. Kampung Kelayan ini adalah kampung tua di Kota Banjarmasin. Jar Pakacil Didin, Kelayan ini anu kampung seribu gang. Gang banyak banar. Asli, ini ulun handak ulun hitungi kalau pina kada tajalan-jalan kendaraan. Jadi ulun kada menghitungi, tapi bisa memastikan dasar banyak gangnya. Kita naik ke jembatan sinilah, kita langsung ke Kalayan A saja. Ya, apa jar urang tuh, konten tipis-tipis dulu oleh lawas istirahat. Alhamdulillah ya kalau aman, kawa lagi mengonten. Kaganangan banar lawan bubuhan pian nih, berapa hari ulun kada tapi kawa mengonten han. Terakhir mengonten hari raya aja, menyembelih. Ini kita turun ke Kelayan A buhannya lah. Di sini randah banar buhannya. Setiap banyu pasang Lado Hulu di sini sudah calap. Ini gin nah, sudah kelihatan banyu di pinggir kanan kiri ini tadi. Padahal kada calap banar. Nah, kayak itu buhannya. Ini kita di Kelayan A. Ada Masjid Al Hikmah buhannya lah, Masjid Al Hikmah. Nah, lah, calap sudah di sebelah kiri ini. Sini randah banar buhannya. Kayak apa cara meningginya lah, kada kawa lagi sudah. Kena sekali-sekali kita explore Kelayan, kayak apa buhannya, explore Kelayan maksudnya ke dalam kampung-kampung itu ada lo. Dalam gang apa, tambusnya ke mana gitu. Tapi ulun handak explore makanannya pang di sini rencana banar. Penasaran ulun pinisirin di Kelayan A, Kelayan B ini nah, warung makannya di sini harganya kayak apa? Jar bubuhannya tamurah pada di lain karena harganya harga anu paman ai aja, harga kampung aja, tapi rasanya mantap. Nah, itu nang dicari tuh kan kayak itu tuh. Jadi paman kawa merekomendasikan misalkan nasi kuning atau lontong di Kelayan nih. Harganya misalkan 10 sampai 12, 15 ribu, dua karuan, rasanya nyaman. Nah, kan itu worth it tuh kita bantu informasi lawan bubuhan pian biar apa jar urang, pian tahu kalau suatu waktu pian handak jua merasai makan di Kelayan. Nah, baik itu nasi kuning, lontong, lawan makanan Banjarnya. Dilihat ulun di sini banyak makanan-makanan Banjar tuh nang bepanggangan. Jual baras gin banyak nah. Mie habang ada. Woi, mantap banar nah. Mie habangnya ganal-ganal lagi. Waduh. Sedap banar nih. Kita gas ini. Kita lewat di Gang Laila buhannya. Itu lain alah. Ada Masjid Ghairul Jami. Ghairul Jami. Nah, dasar kada tapi padat kayak biasanya buhannya, ini jam 9-an lewat-lewat ya. Biasanya jam sini liwar sini padatnya. Nah, mungkin karena itu hari raya, mungkin masih ada jua nang mudik nih. Mudik nang di kampung-kampung kita aja. Kayak kita nih orang Hulu Sungai atau orang Pahuluan di kita ya, kalau bulik hari Minggu kena kan buliknya, jadi sampai hari Minggu sore. Masjid Nuruddin hari Minggu, hari Senayan hanyar berjualan sepalih. Nah, ini ada warung makan Putri. Wah, ada warung makan Putri sebelah kanan buhannya lah, kada melihat ulun tadi nah. Nah, ini jembatannya tadi buhannya yang di Kelayan B tadi, turunannya itu pasar. Jembatan berapa itu, info-info biar ulun tahu, soalnya ulun kada tahu. Ulun hanyar mengontenakan aja buhannya nah. Karena lawas ulun kada lalu jalan sini. Terakhir lawan Mama Patih tuh, ya emang konten malam rasanya calap banyu. Masya Allah, amang handak belaju-laju. Ada masjid buhannya, Masjid Al Amin. Biasa bila bulan puasa situ wali kota ke situ. Biasa safari Ramadan kemungkinan. SDN Kelayan Dalam 2 terlewati kita di higa kelurahan. Silau buhannya lah kemungkinan nih. Nah, ini ada ayam goreng Cinta kah, ayam goreng Upin Ipin tuh. Suah ulun konten buhannya, lawas banar nah, kada ingat lagi ulun nah. Ada rasanya andakannya masih. Lagi ulun hanyar-hanyar mengonten makanan. Ya, ini kita start lagi mengonten makanan, tapi ini ulun keganangan lawan jalan-jalan ja lah. Nah, ini ada panggangan sebelah kanan. Ini kita mengonten jalan-jalan ini lawas kada, jadi kita sengaja bawa konten jalan-jalan dulu. Sebagaimana bahari, jadi kita memulai lagi nih, memulai perjalanan konten kita dengan kembali ke kampung-kampung, ke jalan-jalan, mainfokan. Kalau lawas buhan pian kada mudik kan, mudik kada lawas kada ya, kalau lawas kada ke Banjar, nah ulun video kampung-kampung lawas. Nah, Kelayan. Nah, ini yang sasak di muka sini karena banyak yang berjualannya di muka-muka sini. Di sini ada yang berjual apa itu? Batu nisan. Rumah orang bahari. Nah, ini di sini sebelah kanan ini buhannya gudang sirup Mandau. Nah, yang ulun konten sudah. Kalau pian handak nukar di situ langsung boleh, situ buka setiap hari. Harganya beda lawan di toko-toko, apalagi di toko oleh-oleh lah. Amun pian nukar di sini. Jadi pas pian ke Banjar, pian bisa langsung nukar di sini dari jam 7-nya sudah buka. Sampai sore. Buka setiap harinya, hari Minggu aja gin buka. Oke, kita lanjut ke muara. Kita kembali ke Jalan Kolonel Sugiono lah. Nah, tadi kita masuk, hari sini kita balik. Buhannya kena kita mengonten apa, kampung kah jalan kah buhannya? Kampung Penatu kah jalan Penatu kah? Ulun handak ke situ nah kena. Tapi berjalan batis ja. Jadi memutar kita ya lah jalan ke pasar Sudi Mampir situ. Parkir kita di muka Masjid Nor. Iya kah? Kena kita buhannya lah. Karena tuh kampung bahari banar tuh Penatu tuh. Nah, apalagi pas kejadian 23 Mei tuh, amun tahu banar tuh daerah Penatu tuh, hibak tuh. Pas terjadi awal muasalnya. Sebelah kanan Mitra Plaza buhannya. Mitra Plaza terlihat makin cantik setelah dibedakin. Nah, Nah, jangan lupa buhannya, di Mitra Plaza ini banyak masih buka tenan-tenan di bawahnya, mulai dari kafe kayak yang kemarin ulun syuting tuh, ada kafe apa ngarannya, Saigon Oi, makanan Vietnam. Rasanya nyaman buhannya, makanannya cocok di lidah kita orang Banjar nih. Ada padas-padas, ada manis-manisnya kayak apa gitu. Bujuran, mantap. Kita ada di atas jembatan Antasari lah. Kita menuju ke arah balik ya. Ke sebelah kiri.